Una cosa est iscrìere s'istòria, àtera cosa est a fàghere s'istòria. S'istòria la faghet sa zente, però no sa zente de sas biddas, ma sa zente de sa tzitade. A sa 'idda s'istòria arribat bella e fata. Ma, a nàrrere sa beridade, Bidafraigada cando arrivaiat s'istòria dae fora, si la bortulaiat a contu sou. Leade su fasciu, fit unu partidu ùnicu. E puru in Bidafraigada sos partidos fin duos, su partidu de sos pòveros e su partidu de sos ricos. Comente si naraiat, su partidu de sos laribiancos e su partidu de sos maticones.